sliɣ tbeddleḍ tansa. Ur ɣur-k ččiɣ ur swiɣ, xas aglim yezdi-tt ɣessa. Ur kem-kriheɣ ur kem-kwiɣ, times-im deg-i tensa. Si zik teẓriḍ d acu nwiɣ, d awezɣi ad s-bruɣ ass-a. Uɣal-d kan ur ttsetḥi, ah, ur ttezwiɣ, ur ayen yezrin yemsa. Sani tebɣiḍ ad kem-awiɣ, am d-uɣaleɣ d taɣawsa. Am d-rreɣ azrem yesweɣwiɣ, yesweɣwiɣ, yesmurǧuḥ yeǧǧa tuqqsa. Ayen tebɣiḍ am t-id-awiɣ, xas yeffer deg mi d-lafsa. Ini-d kan, ini-d kan, siwa kečč ay ḥemmleɣ. Am d-uqaleɣ d imerqen am nires, ɣef tayet akken izuzen s ṣṣut. Am d-ssiwleɣ tayri d way tesseɣras, agellid f tirget tesnusut. Am d-awiɣ amgud ifires, s temɣer iferres xas ssut. Ad senqreɣ iṭij i tegrest, anbud am t-id-rreɣ d tafsut. Ini-d kan siwa kečč ay ḥemmleɣ. A win i d-yuɣalen d lemri, yal ṣṣbeḥ zmumeg ad tḥelli. A win d-yuɣalen d abeḥri, abrid s ul-im ad telli. Weltma si tnifif ar yefri, i ttṣaren bab ur teɣliḍ. Gar tidet d tirga ur nefri, ɛusseɣ ansi ara d-teflali. A tarwiḥt zzi-d ar ɣur-i, ah, ar ɣur-i, semḥ-am ula i tebliḍ. Am d-awiɣ lwerd ɣef yitri, sebɛa iseggasen ur yelliḍ. Am bnuɣ lberǧ i tniri, i tniri, si ṭṭaq-is Ǧerǧer ad twali. Ad nerr tagelda d tayri, deg-s akken i m-yehwa ad tili. Ini-d kan siwa kečč ay ḥemmleɣ. D nekk i ikukran, ur ẓriɣ ara ayɣer. Ahat d lmut n yemma i igan akka. Tenna-d ma tqebleḍ ad tfak zzwaǧ-im. Amek? Ɛemmi Kusayla! Teẓriḍ akk ad tuɣaleḍ ad yi-d-tennaḍ tikkelt nniḍen? D afus-iw akk min yawḍen. Dayen ɛyiɣ. Mačči d ddunit n tlemẓit. Ṣṣbeḥ ad dduɣ yid-k ar lxedma, tameddit ad d-uɣaleɣ yid-k. Tuffɣa ulac. Aql-i am tmeḥbust. Iqceɛ-it Duktur Sami. Ayɣer? Iwala-t akked yelli-s. Tram Dihya dagi tella? Umi twalaḍ qrib ad tessali, siwel-iyi-d ad n-aseɣ. Ilaq ad ḥṣuɣ anda yezdeɣ. Ilaq ad ḥṣuɣ. Ass n 26 di furar 2013, tin imu qqaren Ifran Dihya tettwaṭṭef deg uxxam-nsen s ccek n tmenɣiwt tigelmamin meqqran, win imu qqaren Pinto. Allô Farida. Amek? Rjiɣ ass-agi ad tsiwleḍ, ur yi-d-tsawleḍ ara. Awa. Ad kem-ixeddmen akkagi, ugadeɣ-kem, ah? Ala, ala, ad rjuɣ. Ɣur-m ad yi-tettuḍ ttsellim ɣef Anaïs. Ih, akka. Ǧǧiɣ-am lehna. Imi teqqareḍ, Ɣilas d weltma-s bɣan ad zzenzen amur-nsen di l'agence. U yerna ur yufin ara deg icriken-nsen win ara yaɣen. Ayɣer ur tettaɣ ara yelli-k? Ah ya Mass Merwan. S wacu? Tɣileḍ imi tessulin d tanemhalt di l'agence, tefra-tt ssraya? Sɛiɣ tikti. Ɣas yelli-k-agi ur tt-ssineɣ ara, lumeɛna keččini walaɣ-k u meyyzeɣ-k, d argaz lɛali. U kenwi s wat zik-agi tettmettatem ɣef wawal. Ad k-iɛuzz Rebbi a Mass Merwan. Wa d keččini argaz lɛali txuṣṣeḍ ara. Xemmemeɣ-as, nniɣ-as, i lukan ad naɣ ɣef yisem i yelli-k, d acu tenniḍ? Ayɣer ur tettaɣeḍ ara ɣef yisem-ik? Neɣ yella wacu i k-ixuṣṣen? Nekk seg wid yettaggaden tiṭ. U kemmel ur ḥemmleɣ ara i d-walin lɣaci sɛiɣ. Ugur n wannect-a d tabzert tudi u tɛusseɣ s 10 n wallen. D tidet, tiṭ amenḥus ur teṭṭfar. Ttaggadeɣ. Akken yebɣu yessedreg iman-is umdan ɣef tiṭ drus. Tura, tabzert, ulac akk fell-as lehdur. D acu tenniḍ ɣef tikti-agi i k-d-tefka? Nekk ur walaɣ kra n wugur. Wissen nettat. Azekka ad d-truḥ yid-s, ad as-iniɣ ma tebɣiḍ. Ihi nefra-tt. Ar azekka. Waqila d lawan ad nɛeddi tayar. Ih akka, ar azekka. Ruḥ di lehna, a Mass Yidir. Acu tenniḍ ɣef tikti-agi? Ayɣer tebɣiḍ ad taɣeḍ? Win yesbaten akteṛ. Anga llan idrimen s wass ara taɣeḍ? Ad siwleɣ i Malika. Idrimen i tewwi izelmaḍ ur ten-tettfakka ara tmes. Rnu-yas lkaba i yewwi Pinto, atnan ar gma-s Mḥemmed. Neɣ tɣileḍ ad k-ttuɣ? Ad d-nini idrimen mačči d aɣbel. I tiɣtin? Ayɣer tebɣiḍ ad taɣeḍ? U yernu ɣef yisem n yelli-s, mačči ɣef yisem-ik. Ayɣer? Teẓriḍ tamezwarut, ur zmireɣ ara ad aɣeɣ ɣef yisem-iw. U tis snat, bɣiɣ ad kecmeɣ i Ɣilas d Dihya ɣer waguns. Tfehmeḍ? Kcem! Ad yemmet uṭarus-nni. Neɣ xaṭi, ma yella wamek, awit-tt-id ɣer da. D nekk ara d-yelhun yid-s. Anda ara t-id-naf? Mačči d ayen isehlen. D ccɣel-nwen. Afet-ten-id anda bɣun ffren. I taluft n weqcic-nni, kullec yettwahegga i uzekka. Ad tt-nkemmel neɣ ad tt-neǧǧ? Wigi neǧǧ-itt. Nettwaḥreṣ. Ur nezmir ara ad tt-nḍerref. Yerbeḥ a docteur. Salim, xas kkes anezgum. Nekk ad d-lhun yid-s. Anda i s-yehwa yeffer, ad t-id-afeɣ. Ur bɣiɣ ara ad sleɣ i yisem-is. Ur ttismiḍen ara idammen-iw alamma walaɣ-t yettxfifiḍ di lqaɛa. Idammen-is ddan d aḥemmal. Dayen, tzemrem ad truḥem. Baba, la zzant la rɣant, tikwal almi s-qqareɣ ma yid-neɣ i yedder, neɣ lugd ibaḍniyen-nni. Ayen yezlaten deg wannect-a, ayɣer i yebɣa ad yaɣ ɣef yisem-im, mačči ɣef yisem-is? U ma d tiṭ, am akken d-tenniḍ yenna-yam-id, am iniɣ tidet, tagi ur yi-teččur ara tiṭ. Mačči ɣef tiṭ kan a Dda Buc. Yenna-yi-d bɣiɣ ad sdergeɣ iman-iw ɣef tebzert. D acu ara m-iniɣ? Imi ɣef yisem-im i yebɣa ad yaɣ, ur iqis uyeddid ur nɣin waman. D acu ɣur-m, ḥader iman-im. Yezmer ad yili yella wacu yeffren sdeffir wannect-a. Acu i yezmer ad yeffer nnig wannect-a a Dda Buc? Ur ẓriɣ ara. Ma tebɣiḍ ad dduɣ yid-m, ad t-id-waliɣ u ad mmeslayeɣ yid-s. Ma yella wayen yeffren, ad d-iban. Ala a Dda Buc. Yenna-yi-d ur bɣiɣ ara ad ẓren anwa i yellan sdeffir. Nniɣ-ak-in kan imi k-ḥemmleɣ, ttɛuzzuɣ-k. Tanemmirt ɣef lɛezz d leḥmala-agi u d laman i tesserseḍ-iyi. D acu ara m-iniɣ? S leɛqel-ik kan, aniɣer tettɛeggiḍeḍ? Mačči deg uzniq i nella. Mačči akken nehder ass amezwaru. Ula nekkni mačči lebɣi-nneɣ ma nezgel medden. Annect-a teẓriḍ. Lemmer d cwiṭ ad rǧuɣ. Tɛeddam akkin i tlisa-agi-nni. Bezzaf-awen, bezzaf. Sel-d. Atan lbiru n Dda Bujemɛa. Ɛeddi hḍer yid-s. Nekk ayen umi zemreɣ xedmeɣ-t. Ayen ak-d-nniɣ, nniɣ-ak-t. Ad hedreɣ yid-s, yerna ad t-id-smektiɣ d acu i d-yenna Yumayla. Ih, ruḥ. Azul fell-awen. Azul. D acu yellan akka? Ma Yumayla d lehḍra i nehḍer nekk yid-k, ass-agi usiɣ-d ad nennaɣ. Sel-d. Sliɣ akken tettnaɣeḍ akked Meẓyan berra, galɛu. D acu yellan? D acu k-yuɣen? Beggseɣ-d yerna d tidet. Sel-d. Qqim. U sers iman-ik. Tikkelt tamezwarut, tenniḍ-iyi-d ulac, tikkelt tis snat, kif kif, tura bezzaf fell-awen. Ɛni ur tettafgeḍ am ifeṭṭiwej? Ruḥ ddu d Massa Feṭṭuma, ad k-d-mel lekwaɣeḍ, u ad twaliḍ s wallen-ik ayen yellan. Ayen walaɣ-t, walaɣ-t. Iyya-n yid-i. Ad twaliḍ ansi i d-yekka uɛeṭṭel. Ad teẓreḍ mačči d lebɣi-nneɣ. Ruḥ, ddu yid-s. Yah, safi, a Mass Buǧemɛa. Ɣef ukcum-agi d-kecmeɣ dagi. Zzɛaf i zeɛfeɣ d urfan. Tebɛem-iyi armi ṭṭreḍ axxam ẓẓalamiṭ. Ulac deg-s, ulac deg-s. Ulac uɣilif. Wa meɛdur wa d lḥeqq-is. D yir tignatin i ɣ-issawḍen akk ar wannect-a. Ay, ruḥ, ruḥ, ddu yid-s. Di leɛmer ḥḍireɣ i tedyant am ta. Twalaḍ, a? Ad fell-as yeɛfu Rebbi, ziɣ teshel lmut. Fell-as yeɛfu Rebbi. D acu akken i tebɣiḍ ad d-tiniḍ zgelli tilifun? Nniɣ-as i Wakli deg ubrid, asmi tella tettdawi di Fransa, tesɛedda kra n yemma-t di la psychiatrie. Umbeɛd? D asalli s wazal-is. Ma d ṣṣeḥ, ad aɣ-infeɛ mliḥ. Mi d asalli s wazal-is, ayɣer ur yi-d-tenniḍ ara mi t-id-yenna? Ula d nekk ur ẓriɣ ara. Lukan i d-tenniḍ Dihya, tili d yiwet n tɣawsa ara nesseqdec di temḥaddit, ad ɣ-tenfeɛ mliḥ. Ihi tura, amek ara nexdem? Efk-iyi-d tansa, la psychiatrie-agi, deg ussan-agi ad awḍeɣ ɣur-s. Meḥsub ad d-tiniḍ ad truḥeḍ ɣer Fransa? Ad ruḥeɣ, ad k-qqareɣ d yiwen usalli s wazal-is. Meḥsub ad kem-yekfu lweqt. Ah? Ur tettuḍ ɛni ddurt-agi i d-teddun? Ad nuɣal ɣer ccreɛ. Ɛeddaɣ ɣur-sen ṣṣbeḥ-agi, nniɣ-asen i sɣezfen tallit pour complément d'information. U sfehmeɣ-asen d acu isallen ara d-awiɣ di Fransa, u qeblen, ah? Meḥsub tettekleḍ tura kemmini isalli-agi ad ɣ-yenfeɛ? Aɣilas, ukan ur ɣ-ittanfaɛ ara, ur ttruḥuɣ ɣer Fransa, ur sen-qqareɣ ad sɣezfen tallit. La Rebbi ad aɣ-qelleq-agi akked leḥris-agi. Aql-iyi ad mmteɣ am lgerbi, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Yeɛni sima tettɛeṭṭil taluft, sima teḥreṣ fell-aneɣ. I nekk xaṭi, ula d nekk aql-i yid-wen deg wannar. Akken i ken-tecɣeb taluft-agi i tecɣeb ula d nekkini. U ncallah amaynut-agi ad d-yawi nnfeɛ. Ncallah. I tura kemmini, tlata wussan ur teččiḍ ula d acemma. Tebɣiḍ ad tenɣeḍ iman-im s laẓ d wurfan? I xali, ayɣer ur d-yusi ara? Ḥeḍru-t-id tameddit ad d-yas. Yaxi ssawel-d. Tqellqeɣ a xalti. Tqellqeɣ. Ur tqelliq ara yelli. Ḥala tifrat ad am-d-naf. Ssneɣ baba. Mačči d win ay yettun annect-a. Yak deg wasmi d-teffɣeḍ seg uxxam ar ɣur-i telliḍ, d acu i tagadeḍ? A xalti, nekk yessnen baba, yuɛer aṭas. Kra yekka wass kemm d acekti. Ar melmi akka akka yelli? Iwumi-tt ddunit am ta? Azul a Ɣilas. Azul a Farida. Aql-ik tbaneḍ-d ass-a. Ass-agi-ni, wissen amek. Ayɣer? Teɛyiḍ deg-neɣ? Neɣ yella wacu ɣ-d-tessukkseḍ? Ala, ḥaca. D lecɣal. Yegguni-yi yinig n ddurt-a. Dɣa i Tninna amek tella? Kul ass teqqar-as ad awḍeɣ ɣer ɣur-s. Ass yettawi-d wayeḍ. Tanina meskint, attan tuɣal am uqerrum. Acu kan, attan tella tmeṭṭut n gma-s. Ameqqar ad tt-terfed ciṭuḥ. Meskint, temmermed ur tehwin tmeɣbunt. Akka, ur yeksan ḥedd i t-yuɣen. Iḥeqqa. Ana. Truḥem kečč akked Dda Bujemɛa ɣer Duktur Azwaw ass-nni lexmis. Eh, tesmektaḍ-iyi-d. Nruḥ. Ur nehder as fell-am, ah? Yerna netta ur yeẓri ara belli tusiḍ-d ar ɣur-s. Amek akk ur yeẓri ara? Ur yeẓri ara. D yemma-s. Ɛni mi ara d-iruḥ akka yiwen ad bɣu ad t-id-iẓer, ad terr ɣef tewwurt. Ama nekk Dda Bujemɛa, ur ẓriɣ ara amek. Ma fehmeɣ lmeɛna-s, ad teqqareḍ d akken ur zmireɣ ara ruḥeɣ. Acimi i d-qqareɣ? Tanemmirt a Ɣilas, tanemmirt tameqqrant. Ay ar tufat. Ar tufat. Ad truḥeḍ ad d-tawiḍ, ad d-tuɣaleḍ teḥliḍ, ncallah. Ur tettu ara, glu-d yis-m s kra n tqendyar. Allah, Allah! Ad tent-id-tawiḍ si Fransa, tigi ad kem-icebbḥen anebdu-agi di tmeɣriwin. Teẓriḍ d acu i yi-yesbaten? D tiqendyar-agi n ttesdira akken i sent-qqaren. Imi nekk ɣur-i, wagi akk d défilé de mode. Amek akka d défilé de mode diɣ kemm? Ih, ad txiḍeḍ tiqendyar n geddac d geddac. Yal ta s sebbaḍ-is, yal ta s ssyaɣa-is, yal ta s lfeṭṭa-is, i wakken mi tɛedda tmeɣra, ad tɣelqeḍ fell-as di tbalizt. Iwumi lefsad-agi yakk? Eh, taqcict meskint, segmi d-tlal nettat di lḥif. Tettraǧu tameɣra-ines acḥal i wakken ad tezhu, ad tefreḥ. U mi d-yiweḍ wass-nni, ad s-nesseḥsab acḥal ad teṣref. Tixer! Lferḥ d zzhu, ass-nni n tmeɣra, ad d-aɣent tiɣawsiwin ay ḥwiǧent i tudert-nsent n yal ass. Aḥewwes i tin yesɛan. Eh, awal atan tenniḍ-t-id, aḥewwes i tin i s-izemren. I tin ur s-nezmir ara amek? Ad ttesdira-ines, i d aḥewwes-ines, i d zzhu-ines. Twalaḍ akken i kem-id-ṭṭfeɣ, la teqqareḍ, ur sɛant ara idrimen acu ara ḥewwsent. Ayɣer tiɣi n tqendyar n tkellax n yiwwas sɛant? S idrimen n tqendyar ara ḥewwsent. Ay, zemreɣ ad kem-id-qeḍɛeɣ deg wawal. Kemmini am yemma fell-as yeɛfu Rebbi. Mi teṭṭef diqi nnuḥ, qabel-itt neɣ ruḥ. Kemm kan, txuṣṣeḍ. Anwa wagi diɣ? Aql-iyi! Azul a Ḥrara. Azul. Truḥeḍ ɣer wamek i m-d-nniɣ? Ih, ruḥeɣ. Amek ihi? Yak ad walaɣ? Ur d-ufiɣ ara kra n tɣawsa akkagi ad d-ijebden tamuɣli. Yah. Mazal ccek deg wallaɣ-iw. Mazal ur llizeɣ ara. Ɣur-i cwiṭ n ccɣel akkagi di berra, azal n nus n ssaɛa ad d-uɣaleɣ. Sakin ɛeddi-d ar lbiru nemmeslay ɣef wayagi. Yerbeḥ a Ḥrara. Ar taswiɛt. Ayɣer akka tettbaneḍ-iyi-d tulwaḍ? Awa xaṭi, d axemmem kan ttxemmimeɣ ciṭuḥ. Ɣef wacu? Ad d-iniɣ tidet. Tettbaneḍ-iyi-d am akken testehzayeḍ ciṭuḥ di taluft-agi n Dihya. Oh, ayɣer i d-teqqareḍ akka? Yella wansi teṭṭfeḍ taluft yugaren tagi? Ah, xaṭi, tamezwarut. Acu n tlufa tesmenyafeḍ? D tid deg uṭṭuqqet uḥettec d usteqsi. Ayɣer? Xaṭer simmi rennuɣ di tmusni, u simmi lemdeɣ tiɣawsiwin. Aṭas ara lemdeɣ yid-m. Tesferḥeḍ-iyi-d. Amek ay d-tenniḍ, xelleṣ-iyi-d aya. Nessaweḍ ɣer temsirt taneggarut, ad nehder ɣef annect-a. Da. Ayɣer armi tessusmeḍ tameddit-agi? Mačči akka i telliḍ ṣṣbeḥ. Ulac aya. Ur yi-d-hwin ara lehdur, d aya kan. A lukan ad teẓreḍ a mmi, mi ara k-waliɣ tḥezneḍ, yettruḥu nnefs di tfekka-w. Ttxil-m a yemma, ttxil-m. Iwacu ara m-qqleɣ d aɣilif, imi nekkini am ass-a, am zekka, kif kif. D tasa-w a mmi i d-yettnejjin fell-ak. Imi kečč akka mi akka d-qqareɣ, amek tebɣiḍ ad iliɣ nekk akken nniḍen? Ttḥadar iman-im a yemma, ttḥadar. Aṭṭan yegguni amnar. Cwiṭ kan ad yeččar tasga. Ad yezdeɣ wi kem-izdeɣ. Ah ya ddunit m tkerkas. Ddunit m tkellax. M txidas. Lukan ad teẓreḍ a mmi ayɣer tettejji fell-ak tasa-w. Ayɣer tekkiḍ ar tiyita mačči deg-i? Ayɣer? Dayen a yemma, dayen. Dayen. Susem ttxil-m. D kemm i d iẓri-w. D kemm i d tafat-iw. Ma tensiḍ, nsiɣ. D kemm i d taɛekkazt-iw a yemma, d kemm. D kemm i d ifadden-iw. Ma teɣliḍ, ɣliɣ. Susem a yemma, susem. Dayen a mmi, dayen aql-i susmeɣ. Yemma. Anɛam a mmi. Yya ad am-iniɣ. Ad nruḥ ar tkuzint, nekk akid-m. Nekk ad m-d-awiɣ tijririn-nni akken i tent-tḥemmleḍ. Kemm ad yi-d-tessewweḍ latay akken i tt-ḥemmleɣ. Ad nqeṣṣer nekk yid-m. Yerbeḥ a mmi. Lḥu. Awi-d ukan ma teččiḍ neɣ teswiḍ kra. Tagi tura d tikkelt tis snat, mačči d tamezwarut. Nekki tagi semmaɣ-as tismin. Awa, ṣafi ad txedmeḍ akken i m-yehwa neɣ ala? Wah ya ddin-i lukan d-yennulfu d ṣṣeḥ wayen i d-nnan. Wi k-d-yennan akka d times i yebɣa ad isker gar-aneɣ? Ur tfaqeḍ ara? Ur yesɛi ara acu n ssebba wakken ad yecɛel times gar-aneɣ. Tura kečči, ttamen kan ayen i k-d-qqaren medden. Tiziri, ini-d tidet. Anwa wukud telliḍ iḍelli? Kul ɣer-k ad tugiḍ ad yi-tamneḍ. Nniɣ-ak-in ulac wanwa i lliɣ iḍelli. Ruḥ ad truḥeḍ. Azekka nemsefham. Ar azekka. Ar azekka. Azul a Mḥend. Azul, Ḥamid. Amek i yi-d-tufiḍ? Nenna-yak-id ma tecfiḍ. Anda tebɣuḍ tegreḍ, ad k-id-naf. Acu tura tettḥussuḍ f lmidus? Mazal-aɣ. Ur teẓriḍ ara d acu i nebɣa? Yessawal kan ad nehder s leɛqel a Ḥamid. I Slim ayɣer ur d-yusi ara netta? Annect-agi, ini-as-t i netta. Usiɣ-d i wakken ad k-awiɣ ɣer ɣur-s. Ɣer wanda? I netta anda-t? Anda-t? Mačči d tansa i k-nniɣ ad k-tt-id-fkeɣ, i wakken ad truḥeḍ ɣer ɣur-s. Ad tedduḍ yid-i, u tura. Tura? Ya tettwaliḍ a Ḥamid, tura i d-leḥqeɣ. Ula uxxam ur ɛad wwiḍeɣ. I wexxam? Tɣileḍ imi tbeddleḍ axxam ur k-id-nettaf ara. Ad k-rǧuɣ. U tura diɣ ma d netta i tebɣiḍ ad d-iruḥ ar ɣur-k, tagi d tamacahut nniḍen. Ur yebɛid anda yella? Ur yebɛid ara. Rǧu-yi dqiqa ad d-uɣal. Tesɛiḍ akk d acu ay d-tenniḍ uqbel ad ṣubbeɣ? Ay d-iniɣ ruḥ di lehna u tirga lɛali. I teǧǧiḍ ad ruḥeɣ akkagi, nekk si zgelli ad ttnadiɣ tiririt ɣef useqsi-inu. Wellah ar tɛedda akka. Snat tikkal i yi-d-testeqsaḍ u snat tikkal mi ruḥeɣ ad k-d-rreɣ, ay d-tjebdeḍ ayen nniḍen. Akka i d nekk, ad d-tafeḍ ttezzint akk deg uqerruy-iw, amer d tafat ad sent-id-afeɣ akk tifrat ɣef tikkelt. Qqaren-ak a bu snat yiwet ad ak-truḥ. I Buxilla amek? Ah, Buxilla ad iṭṭef yiwet neɣ ad s-ruḥent akk. Ad d-uɣaleɣ arma d asteqsi-inek. Tenniḍ-iyi-d, tettbaneḍ-iyi-d amzun tebɣiḍ ad testehziḍ di taluft n Dihya. Akka, ih. Ah, tura d nekk ara k-id-yesteqsin. Amek tgiḍ akk annect-agi di ddehn-ik? Ṣafi di leḥsab-ik yella ubugaṭu ara yestehzin di taluft-is? Ih, tessexlaɛeḍ-iyi. Awal sin kan, ma ḥekmen-as 15 ar 20 iseggasen, aql-aɣ nerbeḥ-d taluft. D tidet, ur tettu ara d akken tenɣa snat tmegraḍ. U nenna-d ad newwet ayen yellan di tezmert-nneɣ akken ad nessifses fell-as. Imi tawafɣa-is ay Akli d awezɣi. Ur ḥemmleɣ ara akk awal-agi akk. Xas ur tḥemmleḍ ara d ayen yellan. Kečč ay Akli teččureḍ d asirem, u tidet d ayen nniḍen. I teqneɛ ara akk tririwt-agi-inem akk. Aha kan ini-yi-d ayɣer ara ruḥeɣ azekka ɣer Fransa. Akken ad teẓreḍ apsikulug idawan Dihya. Ayɣer i yi-d-teqqareḍ testehzaḍ di taluft n Dihya? Akka i d nekk. Simmal ttnadiɣ ad d-afeɣ tifrat, dɣa imir-nni ttruḥunt yakk. Kam nekk. Am d-iniɣ. Inig ameggaz, tirga lɛali. Tanemmirt-ik. Am akken teẓriḍ ur ttɛeṭṭileɣ ara. Aya, aya, tirga lɛali. Iḍ ameggaz. Ṣaḥa, iḍ ameggaz ula d kečč. Kan s leɛqel, nniḥ. Azul a sidi. Azul. Ayɣer tbeddleḍ tanezduɣt? Tɣileḍ ur k-id-nettaf ara? Ala, mačči fell-ak i beddleɣ tanezduɣt. Mačči d tarewla i rewleɣ. Ma d lebɣi, ata tiwiḍ-iyi-d lamana-iw. Icbi-d Rebbi, asli, teẓriḍ, ur yelli wacu i d-teǧǧa Pinto, neɣ? Ad ternuḍ awal a ma, ad k-ssekseɣ. Ur k-azuɣ akken ttazun akraren. Suref-iyi, suref-iyi, ur d-nniɣ walu. Anda terriḍ idrimen n sselɛa? Ur k-yetteffeɣ ara leɛqel a Sli. Kkes lmus-ik. Serreḥ-iyi ad ak-d-sfehmeɣ. Mazal lefhama. Nekk qqareɣ anda terriḍ idrimen n sselɛa? Uɣeɣ axxam. Uɣeɣ axxam d tkeṛṛust-is. Mazal-ik di tkerkas. Slet! Mačči d akellex ay ak-ttkellixeɣ. Tesliḍ-iyi-d? Akken sliɣ. Akken sliɣ. Lukan ur d-tawiḍ ara lamana, ass yecban ass-agi, neɣ ad trewleḍ, neɣ ad tbeddleḍ tanezduɣt akken txedmeḍ tikkelt iɛeddan, ad k-kkseɣ si ddunit. Tesliḍ-d? Sliɣ. Sliḍ-d mliḥ. U lukan ad truḥeḍ ad taliḍ ɣer tqeccurt n wedrar yeččuren d adfel, ad ak-in-awḍeɣ. Ɣur-k ad tɣileḍ d awal kan. Sliman. Ayya, kker. Ruḥ ad truḥeḍ. Kker. Ruḥ ad truḥeḍ. Yessefk ad s-id-naf tifrat i wugur-agi. Amek ara tt-nefru tura? Ma nerna-yasen deg ssuma, d ahdum, ma neǧǧa-ten, d tawaɣit. Ma nmuqel ar tidet, meɛdurit, wagi d azref-nsen. I ɣ-ittruẓen ifadden d isemsaren i ttfarasen di tegnatin am tigi. Yerna SMIG ixeddamen yelha-yasen, i nutni, ayɣer ara rnun i sselɛa? Nekk la ttxemmimeɣ s wacu n wudem ara nqabel les clients-nneɣ. Amek? Nemsefham yid-sen s ssuma, mi ara d-uɣalen ssuma nniḍen. Azul fell-awen. Azul a Ɣilas. Azul a Ɣilas. Surfet-iyi, waqila gezmeɣ-awen awal. D acu n wawal i ɣ-tgezmeḍ? D aɛeggal n uxxam, ulac fell-ak luǧaḥ. Tanemmirt a Dawuc. D acu, ini-d kan awal-agi ma d tuzzma neɣ d ccekran? A Dawuc, ma ak-d-yenna awal, qbel-it neɣ eǧǧ-it. Tanemmirt a Dawuc, tanemmirt. Usiɣ-d ar ɣur-wen akken wen-id-iniɣ bye bye. Aql-i ad ruḥeɣ. Ad k-nini inig ameggaz. Ncallah ad d-tuɣaleḍ deg Taninna s tezmert-is. D annect-nni akk ara k-nessirem. Inig ameggaz. Am kečč am Tninna. Nessarem ad d-tuɣal s tezmert-is. Ncallah. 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 Tanemmirt-nwen. Inig ameggaz a Ɣilas. Ruḥ di lehna. Mi ggummaɣ ad k-fehmeɣ a win. Ifru-tt d ṛṛay-ik s yiwen n wawal.